Ora viu pessoal, Amazing Movie TV, estamos no programa Grande Estreia. Hoje no programa Grande Estreia nós fazer uma viagem até França. Nisso, nós tá falando um bocadinho mais Zé Luís Dias. Fica conosco. Ora viva pessoal, Amazing Movie TV. Hoje estamos no programa Grande Estreia. Temos aqui um grande artista Zé Luís. Boa tarde, nha mano Nito. Tudo bem? É nós, tudo É. bom. Obrigado, mano, por você aceitar nosso convite para estar Yeah. no nosso programa. Ok. Zé Luís, bem lá de França, vem passar um momento ali junto conosco. Hoje nós também falamos um bocadinho desse projeto, de onde é que tudo começa. Yeah, exatamente. Quem, quem, quem que é Zé Luís? Zé Luís é uma pessoa humilde, uma pessoa que novo, de novo moderno de música, que está ali, está dando a melhor, para nossa tradição fica sempre em cima. E a gente sabe, nós tudo não se tá luta para isso. E quanto tempo que você começa na, na música? Já, quanto tempo já tem mais ou menos? Mais ou menos. Música ngacha na casa, vamos em cria com minha tia e batucadeira, sempre yeah. fazer aquela brincadeira na quintal. Sim. Yeah, aquele pôr na torno, que as coisas. Mas normalmente a gravação começa a partir de 2008. Quem começa a gravar mesmo. Quem bater com o rapaz na Tarrafal começa a gravar, ngacha rapaz aqui é músico, começa a dar alguns toques. Ele é quem começa a Mas gravar. vou começar a fazer música na, na Europa ou, ou não, vou começar na Cabo Verde? E normalmente na Cabo Verde. Yeah. Na Cabo Verde foi em 2008. Foi motivo de seu apoio? Yeah, graças a Deus, no começo, naquele momento, não tive apoio lá na zona. Lá na zona, yeah, para morrer. Aquele primeiro música que grava, eles, eles dão bom, bom aceitação. Foi boa aceitação e eu começo a tá, tá pai a morrer. A mim, no início de carreira, eu tinha uns 17 anos para lá, quando comecei a cantar, e o ministro corre atrás de mim com pedras, está pensando que era doido. Já Falei, vou. que lá é doido, que lá é, lá é doido. Caçado, Yeah, me, me aquela inspiração, Yeah. o que te levou a fazer Aí isso. assim, queria para casa, em casa ele sentia que ia fazer uma volta gigante, só para que passa na rua, naquelas ruas de frente, bom, senão o ministro está fazendo um troço. Já vou, yeah. Mas hoje que só tem orgulho de mim, que sou que estava fazendo aquelas maldades hoje, hoje, Certeza. hoje, hoje é fã número um. Yeah, certeza, certeza. Botei um álbum que saiu há pouco tempo, foi mais ou menos 2015 ou 2016? 2016. 2016. Foi 2016. Contaram um bocadinho de, daquele álbum. Yeah, naquele álbum, luta dia e noite, foi um sacrifício mesmo. É fácil, é fácil. Yeah, é fácil. Me perdi o sono, para morrer, lançava uma música em 2013, Chavala, que estava Chavala, que tá manda. Depois que a música, olha, me, me tem boa aceitação, lanço fogo para ficar sempre aquele seguidor, você entende? Sempre a hora que não, yeah, tá fazendo, yeah, não está na bom caminho, mas alguém até curte. E ela fica tá sufoca, assim, tem que treinar álbum. Exatamente. Para morrer, tinha alguém, às vezes até pensava em até fazer uma música só para pôr no YouTube. Né? Minha sonha, que aquela. Sim, sim. Minha sonha é ser conhecido com bons exemplos para nós público. Yeah, yeah. Com bons exemplos. E é por isso um luta, perde sono, trabalho, casa, o sabe. Mas já vou estar pensando em gravar novo álbum para já ou ainda vou aguentar ou lançar só single? Bom, você viu lança novo single há, te, há tempos ou ainda fazer parte do álbum Criolas que tá mano, música em gosto teu. Sim. Não te bem, não te bem ouvir aquela música ali Criolas. Criola? Crioula que também. Não te O como crioula nós que tá manda, unidos bem, se pinta manta. Crioula merece, merece para homenagear. Não estou um bocadinho daquele vídeo Criola, nós que Tá manda. Nós que tá manda. Nós que tá manda. Criola nós que tá manda. Maneira que essa pinta, maneira que essa veste, maneira que essa dança, mas tudo alguém está curtir. Maneira que essa pinta, maneira que essa veste, maneira que essa dança, mas todo mundo está gosta. O crioula nós que tá manda, unidos bem, nós pinta manda. Meu caminho nós que tá manda, unidos tigre nós pinta manda. O crioula nós que tá manda, unidos bem, nós pinta manda. Nós pinta manda, nós pinta manda, nós pinta manda, nós pinta manda. Conta-nos um bocadinho dos projetos futuros. E a minha projeto é sempre para positividade. Sim. Para ser um alguém positivo, se manhã mãe criança. Exatamente. Para fazer sempre coisa direita, manhã mãe sempre tá assim, alguém tem que tá tem que tá ser um alguém por deixar boa marca na sociedade. Sim, sim. Que ela quem a quem a que quem a vida. Trabadja é nha vida. Cabo Verde, Cabo Verde ki dia nu ta faze um show na Cabo Verde? Cabo Verde. Nu ta bai nos tudo, nu ta bai nos tudo. Cabo Verde volta dana, se Deus quiser. Yeah. Cabo Verde tem grogo, tem grogo sabe. Tem grogo sabe, tem grogo sabe. Tudo ilha de Cabo Verde tem bom grogo, lá, tudo. Tem pequenas bonitas. Yeah, exatamente, exatamente. Yeah. Não Zé tem Luís, se Deus mo- mo quiser. ki bo ta defini bo pessoa? Zé Luís um gajo eh, simples ou um gajo arrogante? Zé Luís É un gajo ki senpri ora ki sta na sosiedadi ta poi algen ri. Pamodi el sta fla, Ya, ma mi ka ta liga, é un algen trankuilu, ya, ka ten, N ka ten orgulhu ku mi. Ya, Zé Luís é un pesoa sinplis. Não, bo ta parse un gajo fixi, bu sta, Ya, grasas a Deus. ta parse, ta parse un gajo fixi. Ya, ate nha mai propi fla si, Abo ta fase múzika, abo ku é mau é mutu sinplis. Ya, nha mai fla kela. Dipôs, N ka fla nada, N guarda kel sentimentu dentu di mi. Ya. Como sempri N ta luta, trabadja, ora ki ta parti ku bariga, sima N sabi, nu ta parti ku bariga, nu ta fazi múzika, ya nha mãe ta fla si, bo koi ma bo é mutu simplis, ko ko pega na kel, el ta fla kel inosentesa la, me no fundu é kel é un segredu ki so mi ki sabi, mi ku Deus. E kual é bu géneru di múzika bu gosta más di funaná, kizomba? Tudu dos. Tudu dos? Ya, tudu dos. Pamodi acho ki N ta ovidu más di funaná na bu na bu Nton acho acho ki N ten ouvidu más é funaná. Sim, ya algen propi konxe-m pa pa i kantor di funaná me tudu dos N gosta. Bom N kumesa na na kizomba propi, na Kabu Verdi N kumesa na kizomba. Ma no ta ben ten un afro afro house fetu pa Zé Luís ou? Sim, sim, foi fetu pa mi, gravadu pa. Não fla ma no ta ben no ta ben obi un afro house kantadu pa bo? Sim, sim, pode ser. Ya N tene N tene un propi, ya ki Kapzona Kapzona faze-m. I u morna? N morna i na ka pensa nel. N morna i na ka pensa nel. N koladera. Tanbe no. N gosta di obi, pamo N ta obi tudu stilu. Batuku. Ah, sim, batuku, batuku sim, pamo batuku N gosta. Anos na múzika ka ten limiti, múzika ka ten limiti, bu ta faze, bu ka ten frontera. Sim, exatamente, exatamente. Ta faze várius stilu. Ku tempu bu pode preparal ki ta da dretu, basta e faze kuza dretu, é kela ki ta konta. Ten algun múzika di bu álbum ki bu gosta txeu? Ten sim, ten. É? Normalmente, às vezes, quando o cantor tem, ele gosta de todas as músicas, que tem um que gosta mais de outro. Sim. Sempre tem uma música que te tocou mais. Às vezes. Yeah, é verdade. E na nha álbum. Qual é as músicas do álbum que você gosta mais? Música que mais gosta na nha álbum, Funaná é um que ta fla bali pena. Yeah. Bali pena sta ku bom, sa feliz na bu lar. Nha kode boi um amor ki N durante procura. Ya, kel-li ki N gosta más. Ma mi gó, mi gó N gosta txeu di kriola nhos ki ta manda. Ah bon? N ka sabe Ya, pamodi. kriola tanbe N gosta txeu. N gosta senpri ta obi-l na kaza, N ta obi-l. N ta obi-l várius vezes. Kriola nhos ki ta manda. Nhos bai nhos ta pinta manda. Mi N fla ma é nhos ki ta manda. Zé Luís, nu ta kuazi pa txiga na fin di nos prugrama, nos entrevista. Bu ten algun mensaji pa manda bu públiku ki ta sigi-u, kes pesoas ki ta apoia-u, famílias, amigus ki toka-l palabra? Ya, mensaji ki N ta dexa pa nha públiku é sénpri pa nu preokupa ku pozitividadi, ku kuzas pozitivu, ki nu ta dexa bon marka na sosiadadi, ki sénpri pa nu pa nu pa nu ser tipu un un kodé di dóna, pa nu ser un Gil Simedo, pa nu ser Pa nu ser un bon izénplu pa más pikinoti. Ya, pa nu faze kuza ku responsabilidadi, tudu kel ki nu ta faze, pa nu faze ku responsabilidadi, bu sa ntende? É un É bon. pergunta, un pergunta. Em termos di múzika, pode ser ben ki tipo antes no na anos 90 nu tinha un estilo di di som, então agora tem otu otu Modernu, modernu. ya, otu. Então qual é que é bo opinião em termos de tudo isso? N atxa ma sa ta da katxupa, N atxa ma, ya, sa ta da katxupa pamodi E gosi di kantor di funaná bu ta oia mesmu ten txeu spetaklu, principalmenti ku otxipó. I N atxa ma kel múzika modernu li ma sa ta da katxupa, bu ntende? É un stilu ki sa ta gostadu txeu, N atxa ma é un stilu propi ki sa ta tokadu más, más ki tudu, más ki tudu stilu N pode fla funaná ku afro. Ki N atxa ma ta tokadu más ki tudu stilu. Dja sta bunitu, sta bunitu. Sta bunitu, né? Ya, grasas a Deus sta bunitu. Kuz muda txeu, acho ki no sa ta subi, nos kultura sa ta subi kada vez más txeu. Grasas a Deus, grasas a Deus. Internet tanbe ta djuda txeu. Ya, grasas a Deus pamodi mesmu na Fransa ya N odja brancos ku funaná. Ya, ya. Funaná. Ate li tanbe, ate li na, ate li Ya, li na Portugal. Li na Portugal bo ta bota ya branco ta anda ku funaná kenti kenti. Exatamente, ya. Dja kel-li é un prazer pa nos. Ta da, sima nos ki é músiku mesmu, nu ta xinti más vontadi inda di trabadja. Pamodi nu ta fla, ya, nos trabadju tene valor. Bo ta kanta un musikinha di bu álbum? Pode ser, pode ser. No ta obi Zé Luís ta kanta un musikinha di se álbum. Ok, N ta dexa nhos un acapella li pa tudu fan di Kizomba, ok? Oh baby, obi li, ka bu duvida di mi Querida, obi li, mi N kre tene-bu djuntu mi Dexa-m ser omi di bu sonhu, ha, ha, ha Mi N kre ser omi di bu vida Minina, mi N kre da-bu nha tudu Ok, N ta spera ma nhos ta gosta. Rifron é si, Akredita na nha amor, kunfia na nha amor, akredita na nha amor. Akredita na nha amor, kunfia na nha amor, akredita na nha amor. Zé Luís, muito obrigado por bo presença ali na grande estreia. Prazer Nós é di junto, nos. nós ta bai longe junto. Ok, sempre continua ku bu humildade, continua ku ta da kel jovem força sempre. Sempre. Deus ta djudou. Yeah. Ok, é Obrigado. nos. Nhos fika sempre online, Nós minis. sta junto, um grande abraço. Ora ki sta djuntu ku nha kriolas N ta xinti pas so na moda Eia! Ki ta mata-m É ki saia kurtu ki sta tristi Kes pasu bunitu ki es ta da Ta rende-m korason.